Mizalivi u suacu cailhi kani i taiya ra ki kinsa na lha, sitakualualu takua tarari na rumalhae, kani talampu para na parangane pusiamena, ma u 57 ari rumia taku i iare. Langica para na maya tulhulhu cucu macuna, pisitaleleva u sua lhimiungu malimalhe lhimiaili na, tumaleleve miararuma na, tumamalhenge sitakua taiya ra miararuma na, abusala kani i lhatenge cincen na, pusiame lha tavulhunga kani utulu ngalha na, taiya ra kani i na taku tarari ma u 90 takelepenge taku i iare. Kani Fuli miararuma taiya ai maru, utulu 57 lhimiungu tacepenga lhicalhu ca pusiamena, maravilhi pata lhiengece siari pusiame kanai lhiparanganena, sipatia ngalhangalha lha langlange si i aana, kani cucu miararuma talampuna, angalhi 58 cailhi rumia sinsi gusi siparangane pusiamena, mizalivi u sua cailhi lhitaku i iara lha lhitaku tarariana, u 157 ari, ma cuisa taku i iare wapa papalu memua cucu talhana. O, ya inian haw, tudungan tu pitansoan tu tulu a sampaw nu kumpu, 香菇, cincen hatu 稻米. Hay, anu aluman ku sapinokayan a kapah i, ira ku katayran nara tini tu tudungan i maumah tu umah ni safunun. Nawhani, ira tu ku pihumpian tini, katara i paputar. 很多原住民在種稻米，但是每一次在收割期間的話，就是烘乾的部分，每次都沒辦法去烘乾。未來的話，就包含烘乾的部分，包含從1級到6級的產業，全部都是設置在這個地方。 Kani tara na maya tulhulhu cucu macuna, angalhi 57 cailhi miapuale, takua tararia cucu macu, takua i iara miararumana, kuka memua matarungalhe lailha walu ngalhana, lhiapu sala lhitaleleva, mizalivi cu 4 i valhi tukuna, alelheve miararuma talampuna, mapualhe 55,000 lhitalelevana, kani sitakua mia taiya rana, taiya ai maru, u 90 takua lepenge, cucu ari apu lalavae kani i malapaliu sipalavaleana, si i aa Fuli miararuma kani utulu anaena. 這個補助案，如果我沒有記錯的話呢，大概是2500萬左右，讓我們達朗部，讓我們整個富里，我們的稻米作業、我們的香菇作業，還有我們的金針作業，包括我們的旅遊作業，都在我們的整個配套的產業聚落補助案那個地方。 希望我們這個烘乾室做好以後呢，整個部落的設備一起來享用，請你們好好來管理。 Kani nani miararuma talampuna, matarungalhe marua, tavulhunga lha pusiame u sua tara na si i aana, maranare lhicalhu ca pusiame, matarungalhe matululhu eneme tacepengana, cailhi cailhi lhiapu sala tavulhunga, taiya ai maru, u pate lhimiungu malimalhe tingatingana, tumalhaea memua alalamuruana puaili miararuma taku i iare, tualhea lhitaiya ra mara macumacu cuna, tualhea lhitaku mia taiya rana, ara muamuare takelepenge. Vintia Masia Tulhulhu.